Samsung pangcu pe untuk pangcu alam pe ni daftar pin po lada ke alang litung ke lake rakan kapacu bailo alang tung paklang ai aro paklang ita the paklang sudah ke alang tung bi therak su nan kogi ate dake BJP si haizak bhutam jido lape EPLC mane inu bhai ni PPNC alang tung EPLC pen mensi alang litung amenci eponela kali lapen nili alang litung han darat media pen alang li utom pangcu pen Samsung pangcu han langkap ki pintung ke non ladak CM sar nilitum han nilitum mirandam pidun lo toar ladak kamsarong pen ingarongan laso alang litum toar ke nang tong nenang ima alang litum metang rak hitipin sorkar lipin pen jei kathal ke rak ke japona sorkar sikai sita development PHA sorkar pensi rakang kapajok luima lake lamkar nang tipi lamkar kekete nang litum lake EPLC amuni kuge lake cepat langri, terang ni melang. Akhir non ni cuma CM sarke, lang ni cuma development ang pihansi alang linong minum dam ni Thailand. Kasi alang ni cuma su development ang kelang ni porsi la alang ni cuma lang ang karbon thap, nang kipudun thap CM sar ahan development nalo tegam long kualang kipuge. Alang ni cuma pete jujunde dah kapolo, la jadi basang kang an si cincor kapolo. Lasi nili ke alang ni cuma lambo ki pita untung te alang ni cuma development langun teknik lada ke CMEM non development karbeng non development ke claim ke alang ni cuma amet cablu nei amet perang teknik ni lajai kata non unsi dak tekpen rakan kapa coba alam pen ke la social media ki pita ke alang ni cuma la ke terang ni alam lo lasi nili ladak alang itu ke langkah kilo je ladak itu haru ke namket ladak joining dopu ahok joining lapang sosi itu paklang ke dalam akhir ladak jadi bahasa kal bipen ladak jadi bahasa bahai pur kal bicot kali ladak ke kopi amre mas joining kusi dak nilitum dak kihot pon alang itu cine dak polo kasi nili ladak langkah bipo ladak ke EPLC da 80% dak dopo Kongres ta dopo lapen SDC ta dopo lasu panglong petsi lake 1800 ta susi nitum aro pan susi nitum mane lasu meeting na CM sar make apor wedalo nam amen nun talam ke ute daga surini apa amuni si dopo ke lasi alang itu han ni lampa pilo alang itu thekhe pin pen lampa lason jadi bahasa kan bibet tong laga ke 1800 buduk ke alang tum kipurang ka cetak ni melang kini pin penlo akhirnya tum susel no langte da polo tapi susel no kini da polo asilat tum hal lampa ke alang terak ni menai alang no ni tum pini no laga CM sar ni tum haipur agak khana ka chingho pan ni kan CM na pasun nongli na pasun tekela pasun development ang katekang itu mah amuk development ali development ang pilo rongker development ang pilo IB impen open state development ang pilo lahan ang kelang dunia lasi alang itu ke hekti pinpen amunit tangun pinpen cini pinpen si lake langkah ke cipita ke lake ahok kali kacau bat lape dak jadi bahasa PS alam puluh dak nili PS lada ni cuma PS lo lake dake BJP si high boot atau BJP si high boot kali lo CM fal kacing honjani si kal bitum dak si BJP han si pahai dak lo apa no ni lam media reporte dengan kacupa ilitum parnisi taring ko ra player ni amreng lapen kopli mass joining program aputha KPHLC itu nilitum pan irrigation bate ahok pet kali itu alang itu nilitum alang ke bok alang se nilitum noi tahan halo noi tunda keba pano la dari yang ko ra player ni nilitum haro player grab haro bang suri sirap haro ner kebra from keb armu mass joining program lo ke join ke lake matro dak hawai pur ba jiri basa pu lason ke kali muthe ahor mubang ke nilitum ke amreng lapen complete mass joining program lapen nilitum ke
aningkan dak hawai pur nilitum dumar ni pen nilitum dak dolo la pen non nilita lakik non niliata ta thomke athak no seta me pini ani yang seta me dak nilitum ka dingor mas council congress ahut puno BJP ahut puno seta pini an seta me ladak CM amina pen langsung dapen dak hawai pur arat na bumrira kosona kiduga kisung no kidu mabu nang kelang awe seta me ladak nilitum hawai pur arat tumisia abha ki me chose cematha delo je laan armu aphan kapacing room lapen kacetong ye phanalong setame CM sa Dr. Tuliram Ronghang sar akang hon je hada hawai pur arat to phan akiduga kisung ni mena pen nanglang ji la kana rat tumta jitu lapen mass joining program setame deng pon ko kisi la bangsa program bang ni tum pacun polong na senon ni tu phan je lage dak APHLC ke laan abe कांग्रेस के इनुत बहनी वे तु अलामा बांग के ahok kali lage akhemani le tuno alis do la pehodak BJP tumhan idum tanga bari ma BJP tumhan se ako BJP ka padun thu bate BJP ka samarthu thu la salama ke ahok kali akhema nilitum hadak local nilitum MSC ta dolo la pen koplia MSC ta dolo alang litum da cicini lo la ke aban ma kimi ma la pen hola da ke announce ta apong lo ja kimi tum se da ke join ji la pen aban tumi kali nase pada ke rada tumta cek rong lo la pen kedam tangani sedame tarik ko rabdi ani media lo kipi pon la kadu kabe a video sedame lang lang pame me data cek lo ame lo utur Samson Phangcho la pen la kesla utom Phangcho alang litum la utom Phangcho la pen Samson Phangcho tum alang litum la bang solamang matha dam pame me lo alang litum pinian sedame kodaka APHLC leader ne bate kodaka rad kalau dak tong lang tum social organization akam ke claim ne ba social activities ke claim ne nili tum ke thekong le sa nili tum ke non happen kale lo nengkaning toy nengkan trip ko pe nili tum ke congress long claim lo sekami sa rakeng ri nili tum ke dam bang lo je ladak arada tum a development kin long nang ji kinang ji a hormu ake mang do la bangsa ke mang ke long ji phanse la ken sa ben ji ki che than se sa ba sa ben ji ki che than long ken thot nili tum chingrum se la kadu ka ya hu pen seta nili tum development of farman pati arong pechan ke wathing ki room do dong go ati bin da long ji ku neng ke se nili tum la bangsa 24 ani ke mass joining program long nili tum da join dum nili tum ke laso puta kalama ke nili lang langan twin po je alang litum la non dak inut bahini do la APHLC ikem abang putulang la pen laso ke klem tang amuri tum non da jak ikai do rapena pukipu la tum ke non anda thang ta ke klem tawe la pen tum alang litum ke ahok sop coba alamang se sigi klem non alang litum dak tum celang ona non la dak alang litum pulo dak jiri basa tu la dak kam sarong pulo alang li non alang tum na men punang popo alang itu pulo dak la itum board chairman alang li sagram sahan alang litum ako ki kontab lo alang litum dak pen cenglok laho injirong kedam atuar lo non ladak arabis kipi ladak arabis ki dokta non etum lunsing teron alang li IM lo alang li Mahamaya konstituensi pensi alang li tadak ni tong cerah lo rabis 50 gari hum krepok alang li nang cerah nang pidulo dak rabis thok lo alang cipulo je APHLC him pensi ke claim la penili APHLC pensi kerapu non anta ni panapak lang non la so ini tene pino je APHLC kunat si kerap idolo non putokan tani li solamang li cining arju itu do kape cining kundu la bangani li kuntung alang li dak kupon alang li bocor ni pantalang li tu mamen kupon ani ngala dak claim lo ke dak tuwa dulu kalang li tu nang pilo ke dak rabis ta thok lo ke dak rong jala tuwa rabis nang pilo ke dak ihunge sabi nang kita nang pilo kumat nang pi jiega thar nang pi mala dak jiega thar no pro ni gache thelong lang dak dak jiega thar men dak nang pi pur thap ni to ke thelong lo dak jiega thar 5 dak nang claim nang de ni dum chini lo nang chong thuya kan dak jiega thar men ke nang dak nang pi pur thalong le la ke ni nang to te la pe la son lam man ke la an pe na ku next time ni aju no de nei la bange jiega thar ko malo jiega thar ni chini non itu mesti hon dia kia asli lah itu CM sar alang li dak bang lo itu ningkam alu ni thelong li itu dak itu sar bang lo development akam kisuman itu pada nang cakang lo ke nang pilo ke non aku non kita tang toa tak kisuman atau waran nang pen pilo le itu bang la per alang li itu lah APHLC kan itu banyak tu lang dak ap tu itu me je APHLC lo hipo non ekera penang pu na pu ale nang tum je kathar ta ni tum long nang pen tunun
nitum ulang dunun ela CM sarong ken dunun nangli development nangji lapen karbijing tur nangji utang nangli STS po puta kalam kan inje bangla ke chokje nangli bangun dak nangli jungjung pen nangli dak bangun nitum lo nangli teglong ko so puta kalam angge ko pansi nangli development nanglang kenang lang latak do teglong lo kan development do bom lo mati ko pisika belang non nitum lo do bom lo cerap nangli bangke unun hutura te sinang do bom la jie ka thar bana li la solam mang ke la jie ka thar puta kalam dak ban nang ne ni ke chini dai ngi aku atu dai ngi ke lo ne ke jie ka thar puta kalam mang ke adu nu thula la dak la non dije ko ni isi puda me lama ngala halo je la dak jiri basa kam sarong tu injerong ke dama tuar ke cela tuar la sobang ni pusi kan itu lo ni ahok pe lama ke la tum aron repen nang karbok thap la dak ke dama tuar bang ke itum kecihon lunsing teron alang li IM Mahamaya Konstitusi pen alang li sini teron gari hum krep ho alang li sinang rabun la sotomar alang itu EPCL ci cek rong bang kedi ni pus ni ke yak mini sentimen lo sore ko ma EPCL ci dak nang are bhai la ke rong dama towar ke rong sore hoy ke suman bang ke itu mamuni si ken lo la bang ke alang li EPCL ci ko pura ci ku bang ke ni ning ot pi ko ning kang pi la solama ke la ke ku bang jok ci pi galam la bang ke la ke ahok pe lam ke le non alang le phangyo sangho bhai ni alang tum kaning je dak cari sang amen ni ke pura men dun delo hai tum lama ke jie ka thata nang li yong se delo menai de nang li tum la itum CM sar kaching honai nang li tum nong nang du nang li chini po pas de ni tum ta ke song lo ni ta ko pilo ji song se bang dulang ke ni ta hai ke song bang se di la pas dolo la sinon CM sar long li jeradun alang li tum pa tuar minang than lo ni non ni chini lo la solamang ke nang li ke la hai tum pa nang than tabri laki sok pe kalam na litum la EPCL ci polam na than bang ni ga sabta tu de aku na injeri la solam bang EPCL ci po puta kalam ke hedi nali ke dak thang ta pobel lage la bang bang sa polam de son la bulam de pudam de na he pong to ko do chong ho po sona ara si ti na li dang te bil da ke nang li na hok ta bo pe je ka tharan la solam je ma tu ni ke ni nang li phan ke ni sam se nang li solam je ma tu nang li anun phan ke coba nangla selfish akan danang claim thabi development akan claim ibutang re nangli situm CM sa kulir mohalo nangli cari duno dari nangli panang murid nang hoko Tom Phangcho la pen Tom Phangcho alang litum la bang thom bang pri imi chom lo ala media mo alang litum kulo alang tu activities pini anda khawai pura teknologi la komadya kidu ka kisung EPCL si anak penalang litum kidam komadya kisul ho dawai mujunon palang tum kidama bela abi arnia rada pan kapamang hutap akam se alang litum pini ari media long klang la pini ari sinang teplot la ada ni pada pong tokolong mangdo dame la chong huo son se alang litum pong tokolong do joilo la pen pini ari ko son la ho na chon plot la sona ja lo alang litum non thang arlo lam chini ne ingkoi rapli kari ingkoi rapli arni ya meeting alam alang litum thang kopi kulo son thang chini ne 1860 arat ke dake hawai purlong ke abelo ke arleng ke chini jar lo kadu kawe karbi rat chini lo seta me pada ke banga khe la pen Bengali Nepali Bihari Karbi dak mass joining program kopli amre labang so program lo alang litum alam ke chini ne pin pen salang litum kaning jetab je lage bangso alam ke ahok kaliku CM sar kai statement ki chok che polang litum tipu labang so announcement ki chok che polang litum tipu lage ahok alam kali la se pini arni nili alang litum har kachuning di la hello alang litum ko pina ki sungdote nili tum lo wangot CM sar alang jahan japon po alang litum tuar nang ji ring nang ji development nang ji alang litum asomar jong se school ki du long le do pote nili tum japon ji alang litum phan seta me karbiarat ka hawai pura ra phan alang litum la bai thom bang tigat papang hunang ne